Ini ada apa lu masuk acara Trans TV terus lagi ada acara? Iya, gua paham. Hey, ini hari gua ambil kalangan Cina hilang tradisi dimakan zaman budaya asing seberapa lain. Masuk ke acara Trans TV kita sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ya mohon maaf nih Bang, bila katanya kedatangan ayo di pengamen tuan muda kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang, ayo awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang benar Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Ah. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Ya. Kalau sekiranya kedatangan ayo ini sama abang mana bikin ngagetin, ayo sebagai Bang minta dimaafin. Baru Bang, kalau kata Jawa, kalau kata Jawara gue kalau soal maafin soal gampang, Bang jauh-jauh ke Rawang Buaya, lebih jauh ke Rawang Kemiri. Gua pengen tahu, gua pengen tanya, maksudnya aja lu rame-rame datang kemari. Oh, jadi abang kepengen tahu maksud abang None datang kemari? Lu ngapain? Bang, ada siang, Bang, ada malam, ada bulan tentunya, ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran Jakarta Muharram, kagak bakal nantinya nih ayam abang None datang kemari. Lantaran apaan? Lantaran Jakarta Muharram. Lantaran Jakarta Muharram. Iya. Bangsa gede nama lu. Kenapa? Ikan betutuk mati ditusuk dalam kuali kudu masake. Ayo, palang pintu kagak izin lu masuk kalau lu pelit persyaratannya. Puting syarat-syaratnya. Lu pengen tahu apa syaratnya? Iya. Bang, kudu lu pindah dari Kerawang ke tepi mati dari menantu. Lu pasang mantul terang-terang, ada pintu satu persatu. Kalau lu mau tahu dalamnya rawan, lu perlu tahu yang namanya kali semana. Kalau lu mau tahu yang nama gua ini, gua sedikit gua buka permainan. Wes, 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 ah, cukup. Jangan banyak-banyak. Oh, jangan banyak-banyak. Lu kalau mau banyak datang ke rumahnya. Mau belajar silat? Bayar listrik. Pulang. Bang, punya tanam Bang, tanaman sawi. Hah? Badan berasnya abis main cangkul. Ya. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Ayo. Wes, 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 wes. Cukup Bang, aspalnya keras. Keras, deh. Dari dulu emang aspal keras gua dari aja lu. Terus bagaimana ini hari jangan lama-lama. Baik, Yang mana jago-jagoannya? Gue, Bang. Ini kan pakai kecil banget jangan nanti kutang. Ya. Ketimbang lu gede kayak di pok soto. Kami saja gue. Ya tujuan promo orang lain kan ngapain? Ngantar gua ke pelarian. Lah, dia acara nikahan apa kayak obor sih, Di? Yo, katanya dia acara nikahan nih. Acara Muharram, Bohong. acara kawinan. Bener-bener nih dia nih. Gue salahin. Kenal gue. Udah kasih masuk ke abang lu masuk. Kaget. Kalau jadi mau bikin hujan, bang nyari jangan pakai lame-lame. Bang jangan takut ame serdadu. Serdadu senjatanya berarti. Dan yang gue jago pengen diadu. Kita lihat siapa yang bakalan mati. Hai, hai. Cik, bangun itu Cik. Kalau itu. Lu kenapa bang? Asam urat gua kamu. Hai. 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 Kaca. Hop. Ya elah. Gitu aja. Hai. Hai. Ta. Ta. Hai. Ta. Ah, lalu. Bang, lawan dah, Bang. Ini nggak tiduran ke bangke. Ini enak bang. Hei, ini hari jangan pakai rame-rame bang. Pelinteh sembunyi hitam dipasang buat perang. Ini hari jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Hai. Ini nyala bawa golok nih. Jadi. Hei. Hei. Ya, sedikit takut kena. Panas ya. Bas. Bas. Udah bang, bagaimana bang? Bang cukup lah, jago-jago paling jago. Ini gue cuma bilangin bang, mangga bukan sembarang mangga, buah ini dalam alafin. Bangga bukan teman bangga, acara yang kayak gini yang harus kita bangga-banggain. Alhamdulillah,